Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para guru-guru ngajhi, para seppo, para tetangga sadhâjâ. Sè abdhina ta' nyebbhut asma tong-sèttong. Walakin ya Allah ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna 'indallah. Amin, Allahumma amin. Bhândhâ sadhâjâ jamiah tahlil sè abdhina molja'aghi. Ngawalin dhâbu è malem arè mapangkèn, arè mangkèn, malem mangkèn ka'dinto abdhina sokkor dâ' Ghustè Allah. Malar moghâ pangghiyân malem mangkèn ka'dinto dhâddhi sabâb dâ' ka almarhum Al-Hajj Nuruddin ka'dinto dhusa-dhusana èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân amal-amalèpon ka'dinto malar moghâ ètarèma dening Allah. Amin, Allahumma amin. Sè nomor dua, para rabu, abdhina mator patè ka'dinto sobung sè onèng. Malaèkat maot dhibi' ka'dinto ta' onèng jhâ' pasèra lagghu' ka'dinto sè bi' Allah Ta'ala èpakon dhâbu. Ada beberapa kali Allah Ta'ala itu berkomunikasi langsung sareng malaèkat maot. Sèttong sa'at malaèkat maot ka'dinto èparèksanè sareng Ghustè Allah akan beberapa hal. Di antaraèpon, "Ya malakal maut, bâ'na salama rèya bi' engko' èro-soro kaangghuy nyabut nyabâna orèng. Bâ'na ngalamè peristiwa apa bhâi è dhâlem ngalakonè nyabut nyabâna orèng rèya?" Maka malaèkat maot ka'dinto ajâwâb para rabu, "Duh, ya Allah, sekian banyak umat manossa sè èdhâbu sareng abdhina. Berbagai macam peristiwa bi' abdhina ka'dinto èadhebbhi. Pernah abdhina ka'dinto nangès marghâna ta' tegghâ dâ' ka orèng sè bhâkal èdhâbu sareng abdhina. Pernah jhughân abdhina ka'dinto aghellâ', ya Rabb." Iyâ. Maka Allah Ta'ala ngasokanè dhâbuna, "Ya malakal maut, coba. Coba, coba, coba. Carèta'aghi dâ' remma bâ'na sè nangès, bân dâ' remma bâ'na ghi' sè aghellâ'." Èngghi. Sèttong tempo abdhina sareng ajunan èpakon nyabut nyabâna orèng binè'. Ternyata saamponna bi' abdhina èsemma'è, jhâ' samongkèn mangkèn, di koordinat jhâ' samongkèn. Posisina rèng binè' ka'dinto bâdâ neng gurun pasir sè sanget tandus bân panas luar biasa. Dâpa' ka seddi'ân orèng binè' ka'dinto para rabu, ternyata orèng binè' ka'dinto teppa'na arjhâng kaangghuy ngalaèrraghi. Bân tadâ' kaabhungka'an sakalè salaèn panas arè sè nyentrong luar biasa. Maka malaèkat maot ka'dinto dâri ta' tegghâna ka orèng binè' ka'dinto para rabu, ka'dinto nyabut nyabâna kalabân mongkor dâri ta' tegghâna. Namong malaèkat maot bâkto ka'dinto adhânte' laèrra bayi ka'dinto. Sè èpèkkèr malaèkat maot, "Dâ' remma nasibbhâ bayi rèya? Jhâ' rèng tadâ' orèng sakalè." Pas ummina bi' Allah Ta'ala apakon dhâbu bâkto jârèya. Dhâddhi ka malaèkat maot kèr-pèkkèran. Karena malaèkat maot sendiri tugasna namong nyabut nyabâ, ta' bisa pan-ponapan. Maka kalabân kaagungan Ghustè Allah bân kebesaran Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ka'dinto tanpa sepengetahuan malaèkat maot ka'dinto nolong bayi ka'dinto dan membesarkan bayi tersebut dengan cara Allah sendiri. Wah, iyâ, dhâbuna. Terros sè aghellâ' bân jâ dâ' remma? Abdhina sè aghellâ', ya Rabb, bi' ajunan abdhina èpakon nyabut nyabâna orèng lakè' towa. Saampon èsemma'è sareng abdhina. Orèng towa ka'dinto atongkeddhân bâdâ neng seddi'na pasar entar ka tokang jhâ'ina sandal. Entar ka tokang jhâ'ina sandal, napa sè èkoca'aghi? Nyoroaghi sandalla teppa'na bhejjhât. Èncana sè rèng towa nèka, "Cong, yâ, sandal jhâi' yâ pakowat sataon." Sementara nyabâna karè samennit. Ghu ta' aghellâ' dâ' remma abdhina, ca'na malaèkat maot. Sandal soro beccè', soro pakowat sataon, sementara nyabâna karè 2 mennit. Èngghi aghellâ' abdhina, ya Rabbi. Wah. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'na tao sapa sè èghellâ'in bâ'na jârèya?" "Bhunten, ya." "Sè èghellâ'in bâ'na jârèya orèng sè bi' bâ'na ètangèsè lambâ' ghi' neng ghurun pasir rowa." Dhâ' nèka para rabu. Dhâddhi, sobung sè onèng, hatta malaèkat maot sendiri ta' onèng jhâ' apa sè èlaku sè matèya. Pramèla dhâri kèto ngèrèng. Kaulâ bi' ajunan nèka ta' buru bhâkal ngalamin dâ' ka ka'dinto. Mandhâr salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Mangkana orèng manabi sampèyan nongghu orèng para' matèya, Rasulullah adhâbu, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Talkinin orèng mayyit-mayyit sè para' matè jiyâ kalabân lafal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mala Nabi Musa alaihi salam dhimèn pernah èparèksanè sareng Ghustè Allah. "Ya Musa, kaifa wajadtul maut?" Musa, bâ'na dâ' remma lambâ' sè partama kalè bâ'na kalowar dâri bâng-labângnga patè? Nèka Nabi Musa alaihi salam. Napa dhâbuna Nabi Musa? "Wa qala, wajadtu nafsi kasadin hayyah biyadil ghassab tuslihu." Ya Rabb, abdhina sè kalowar dâri bâng-labângnga patè, manabi èghâmbhârraghi, abdhina ka'dinto padâna embi' èkollèt dhi'-odhi'. Nèka Nabi Musa, para rabu. Pramèla dhâri ka'dinto ngèrèng. Kaangghuy ngaollè ka'dinto sadhâjâna, para rabu. Pabânnya' panjhennengngan ka'dinto maos istighfar. Ya, aro'-toro' ka parèntana Ghustè Allah. Jhâ' arompa ka laranganna Ghustè Allah. Papèlak dâ' ka rèng seppo. Orèng ka'dinto manabi pèlak dâ' ka rèng seppo, insyaallah, "Lau aqsama 'alallah la abarra." Napa bhâi pon sè èpènta bi' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ka'dinto insyaallah bhâkal èparèng sareng Ghustè Allah. Bhâkal èpateka hajhât. Sakonè' dhân kaulâ mau mereview jhâ' rèng mangkèn. Sèttong hikayat orèng bilamana ka'dinto pèlak dâ' ka rèng seppo. È sèttong sa'at Nabi Sulaiman ka'dinto ètoron wahyu sareng Ghustè Allah, èpakon entar ka pèngghir sèrèng. Karna ka'dinto papakon dâri Ghustè Allah, maka Nabi Sulaiman ka'dinto ngalaksana'aghi. Secara singkat, Nabi Sulaiman ka'dinto berangkat sareng sadhâjâ bala tentaraèpon, dâri hewan, èngghi dâri jin. Dâpa' ka pèngghir sèrèng, Nabi Sulaiman ka'dinto ta' mangghi'in pan-ponapa. Hanya hamparan pantai sè terbentang luas sè èkaonèngè bi' Nabi Sulaiman bâkto ka'dinto. Maka Nabi Sulaiman tanda tanya, "Jhâ' apa sè èpatako' bi' Allah Ta'ala?" Akhirnya Nabi Sulaiman ka'dinto para rabu ngolok jin duwâ'. "Coba, jin, bâ'na sarè nyellem bâ'na ka tasè', sarè'è. Apa sè èpatao ka engko' bân Ghustè Allah?" Pon. Secara singkat, jin sè kaduwâ ka'dinto nyellem, nyellem sampè' kedalaman tertentu. Jin ka'dinto abâli polè ka attas mator ka Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Sulaiman, abdhina ta' nemmonè pan-ponapa sè halak aneh sè bâdâ è bâbâ ka'dinto ta' mangghi'i. Ponapa iki?" Lha jiyâ. Tapè ko' andi' keyakinan ko' jhâ' bahwa è bâbâ rèya bâdâ sesuatu sè èpatao ka engko' bân Ghustè Allah. Akhirnya Nabi Sulaiman ka'dinto ngutus jin ifrit, jin sè palèng hebat bâkto ka'dinto. Jin ifrit nyamana. Ka'dinto sakeddhâ' bisa nyellem sampè' tello kalè lebbi dâlem bân sè èlèbâdhin jin sè partama. Dengan sekejap ampon bisa ngelilingin seghârâ sadhunnya. Pagghun ta' paghi pan-ponapa. Sobung Nabi Sulaiman. Iyâ. Akhirnya Nabi Sulaiman kasokan alènga' ka sèttong orèng nyamana Asif bin Markhiyah. Asif bin Markhiyah ka'dinto adalah sèttong ulama bâkto ka'dinto, alèm sè aro'-toro' dâ' ka parèntana Ghustè Allah, bân pènter ka'dinto ajhâuwin larangan Ghustè Allah. Pon. Secara singkat, ampon èpakon Asif bin Markhiyah ka'dinto ta' langsung nyellem, bhunten. Namong ghi' ngamri du'a dâ' Ghustè Allah, anyo'on barokah dâ' Ghustè Allah, kalabân tugas sè èpakonnaghi sareng Nabi Sulaiman, kaangghuy ngaollè hasèl. Ta' ollè sapèra. Asif bin Marhiyah kèto nyellem ka tasè', kèto abâli polè ka attas, mator, "Iyâ, Nabbhi Sulaiman, pola ka'dinto sè èpataowa ka ajunan sareng Ghustè Allah. Apa mangkèn dhimèn antos sakejjhâ' aghi'." Ta' abit sapèra kèto pas ngolbu', ponapa? Bâdâ kubâ' potè rajâ. Kubâ' masjid rajâ. Labângnga pa'-empa'. Salpaddhu kèto bâdâ labâng. Akhirnya minggir dengan sendirinya ka pinggir sèrèng. Ngambâng. Pas abukka' labâng sèttong. Begitu takjubnya Nabi Sulaiman alaihissalam di kala ka'dinto. Pas Nabi Sulaiman kasokan maso' ka dâlem, aèng kèto tadâ' nyapcap sèttong kan è dâlem. Pas èpangghi'in bâdâ orèng lakè' kèto adzikir dâ' Ghustè Allah bi' dhibi'ân è dâlem. Sangat lebih terkejut polè Nabi Sulaiman. Bân takjub. Pas Nabi Sulaiman ngolok salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," can sè è dâlem. Pas marèksanè, "Molaè bilâ bâ'na odi' neng dâlem dinna'?" dhâbuna. "Abdhina odi' ghi' è zamanna Nabi Ibrahim alaihissalam." "Oh, berarti bâ'na lebbi 800 taon bâ'na neng dâlem dinna'." Tapè para rabu lebbi takjub polè, kenapa? Selama itu juga, rambut na'-kana' pemuda ka'dinto tadâ' potèna sèttong kana'. Pagghun ngodâ. Pas Nabi Sulaiman melanjutkan pertanyaanèpon, "Bâ'na rè mon ngakan dâ' remma?" Cè' ya tadâ' pa-apana sakalè. Manabi abdhina ngakana, kubâ' ka'dinto ngambâng ka permukaan laut. Akhirnya pas bâdâ mano' dâteng ka'dinto nyambi makanan sè èkaterro bi' abdhina. Ka'dinto para rabu. Terros, bâ'na salmolana bâdâ dinna' rè dâ' remma carètana dhâbuna. Maka pemuda ka'dinto acarèta, para rabu. Èngghi Nabi Sulaiman, abdhina andi' rèng seppo duwâ'. Embu' abdhina ka'dinto dâlem kabâdâ'ân ta' bisa ajhâlân, samantara rèng seppo lakè' abdhina ka'dinto dâlem kabâdâ'ân buta. Abdhina sè arabât salama 70 taon. Orèng seppo duwâ' abdhina ka'dinto sè èrabât sareng abdhina 70 taon. Sehingga saampon ra'-para' sèdhâ'â, orèng seppo lakè' ka'dinto abdhina adu'a dâ' Ghustè Allah. Napa sè èkadu'a? "Ya Rabb, palanjhângaghi omor ana' abdhina kalabân kata'atan dâ' ka ajunan." Maka marè ka'dinto orèng seppo abdhina èpanggil sareng Ghustè Allah. Saamponna saka'dinto orèng seppo binè' abdhina jhughân adu'a dâ' Ghustè Allah. Apa sè èkadu'a? "Ya Allah, palanjhângaghi omor ana' abdhina kalabân kata'atan dâ' ka ajunan, bân tempataghi ana' abdhina ka'dinto sè ka'dimma jin, sètan, bân iblis sekalipun ta' bisa mangghi'in ana' abdhina sè teppa' ibâdâ dâ' ka ajunan, ya Allah." Nèka para rabu. Akhirnya rèng seppo duwâ' ka'dinto meninggal dunia sadhâjâ. Akhirnya pas na'-kana' ka'dinto entar ka pènggir sèrèng, pas bâdâ kubâ' ka'dinto pas maso' jâ, Bu. Lè ka'dinto salmolana abdhina bi' Allah Ta'ala ètempataghi bi' ka'dinto. Dâri takjub Nabi Sulaiman alaihissalam, maka Nabi Sulaiman adhâbu, "Kèra-kèra bâ'na endâ' mon bâ'na odi' neng bân sèngko'?" Maka orèng lakè' ka'dinto mongkor. Pas adhâbu Nabi Sulaiman, "Anyo'ona pangapora, karsana. Tinggal abdhina pon neng ka'dinto saos, sampè' Allah Ta'ala kasokan nyabut nyabâ abdhina bilâ bi' saos." Iyâ, mon dâ' iyâ, dâ'. Dâri takjub Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman itu keluar kalabân sambi nyorot, para rabu. Anapa polana ma' sè takjub? Berarti iyâ. Ponapa dhâbuna Nabi Sulaiman? Iyâ, engko' tao. Asif, pabâli polè rèya ka kennengnganna. Engko' la paham apa sè la èpataowaghi Ghustè Allah ka engko', berarti adhâbu ka ommaddhâ, pan-sapana orèng sè pèlak ka rèng seppo duwâ', pan-sapana orèng sè parhatèn dâ' ka rèng seppo, baik jhâ' ghi' odi' maupun la matè, maka rèya buwâna. Artèna dâ' remma, bhâkal èpatekka hajhât sareng Ghustè Allah, bhâkal èparèngè ponapa bi' saos sè èpènta. Napa hadiah sè bhâkal èparèngaghi sareng Ghustè Allah? Baginda Rasul adhâbu, orèng ka'dinto mon parhatèn dâ' ka rèng seppo, baik ka'dinto ghi' odi' maupun pon sopong omor, yuridu husnal khatimah. Bi' Allah Ta'ala kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ta' kèra èpamatè sareng Ghustè Allah, ta' ghâlâ panjhennengngan sadhâjâ kèto kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Tapè sabhâligghâ mangkèn, manabi orèng sè ngarnyalangan dâ' ka rèng seppo, ta' pèra' ka rèng seppo, ta' langkong, ma'. Uququl walidain yuridu su'al khatimah. Èkabâtèrraghi, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kèto bhâkal matè ta' nyambi iman bân Islam, naudzubillah min dzalik. Sakèto bisa osok mator kaulâ. Mandhâr moghâ ka'dinto bâdâ ollèna, bân malar moghâ ka'dinto jhughân dhâddhi sèraman dâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, khusus dâ' kaulâ dhibi'. Sakèto bisa osok mator, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.